فلو كلف نفسه ذلك في القيام لأجل العلم لتعذر عليه، فبهذه المعرفة يندفع الوسواس. Dan jikalau memaksa dirinya seseorang akan demikian kadar yang telah disebutkan pada berdiri dikarenakan seseorang yang berilmu, sungguh sukar, sungguh uzur di atasnya seseorang. Watée sempit, bubék na taprogram dong untuk hormat sidroe ureuëng alim. Nyan meunyoe tapaksa droe lagée nyan merupakan suatu hal yang mustahil. Karena peue nyang tapeubuet biasa tanyoe na terkonsep, na terprogram, hana nyang tiba-tiba, fujaah. Nyoe tapeubrat droe geutanyoe dalam kadar nyang sempit, bék na program, tiba-tiba trok ureuëng nyang na ilmu mubrôh tabeudôh. Uzur, han mungkin takeurjakan. Maka dengan ini ileumé, ini tu'oh tata cara nyang bék na wiswas, teutolaklah wiswas. Meunyoe na cara lagée nyang ka geupeugah dilikot tapeubuet saboh-saboh buet, nyan hana didahului oleh wiswas. Teuh makrifah yang dapat menolak wiswas dan dianya makrifah bahwa diyakini ia seseorang bahwa sungguh melaksanakan perintah Allah Subhanahu dalam bentuk niat sama seperti melaksanakan perintah lainnya Allah. Teuntang niet saban antara perintah Allah dan perintah ureuëng laén. Kemudian meutamah di ateueh perintah ureuëng laén, meunyoe perintah Allah ateueh jalan tashil dan tarakhus. Karena yang namanya perintah Allah na berubah hukum daripada payah kepada mudah, yang dalam istilah usul fiqh kheun rukhsah, atau meunyoe inoe ka meutamah tashil. Dan ulôn berkata, kheun Imam Ghazali, jikalau tidak memahami oleh orang yang wiswas akan niat kecuali dengan penghadir ini pekerjaan hal keadaan mutafsil dan tidak melaksanakan dalam hatinya menjunjung tinggi perintah sekaligus dan dipeuhadir ia akan jumlah demikian umur pada pertengahan takbir daripada awalnya hingga akhirnya takbir, dengan sekira-kira hana kosong daripada takbir, hana selesai, dengan sekira-kira hana selesai ia seseorang daripada takbir, melainkan telah berhasillah niat. Niscaya meumada yang akannya seseorang oleh yang demikian. Nyoe ka geukeumbalikan keupada niet seumayang. Kiban cara nak bék na wéh-wéh, sehingga payah meuulang-ulang takbir. Nyang jeuet geutanyoe cit meutafsil, yaitu dalam niat taingat lom ngon até lafaz niat nyang ka lheueh taucabkan yoh gohlom teukeubie. Nyan nyang jeuet geutanyoe. Meunyoe seucara tiga U, na pakai U, tiga U, na dumpu laju, hana mado, han sanggob. Lagée model pulang kawé teukeubie. Allahu Akbar. Ha, ni. Jeuet cit. Tetapi beudalam takbir. Awai habéh niet dengan takbir nyang ka meumada. Dan tidak boleh memberat dirinya seseorang bahwa menyertai ia akan seluruh niat dengan awai takbir atau akhirnya takbir. Nyan han geubi paksa droe geutanyoe beucara niet nyang kamaliyah jih. Bak awai, bak akhé, bak habéh. Hana payah. Karena demikian taklif syatata. Bukan makna syatata. Dzu syatatin ai bu'din. Tapeubrat droe nyang demikian merasa jiôh dalam pemikiran. Na cit makna jur wa zulmun. Geutanyoe ka melampaui batas. Dan jikalau adalah seseorang itu diperintahkan dengan demikian, nyoe ka geusurot silangkah, teukeudi na peurintah dalam agama geutanyoe, beuhabéh niet, bak awai takbir, qasad ta'yin ataupun bak akhé. Lawaqa'a lil awwalina su'alun anhu. Sungguh terdapat bagi para ulama awai pertanyaan tentang masalah tersebut. Dalam catatan-catatan ureuëng awai hana pertanyaan yang menyangkut dengan niet beuhabéh laju bak phon ataupun bak saneulheueh. Meunyoe na, sungguh na pertanyaan. Dan meunyoe na lagée nyan, sungguh wiswas seseorang dari para sahabat tentang niat. Dalam sejarah para sahabat, hana meusidroe ureuëng teumanyong bak Nabi tentang niat, dan hana meusidroe nyang geunyatakan dikeue Nabi wiswas. Hai kab-kab niet. Istilah ureuëng tuha, hai kab niet. Ka simètè teukeubie, kan, golom ikab niet. Maka bermula tidak terjadi demikian pertanyaan dan wiswas seseorang daripada sahabat tentang niat itu menjadi dalil di ateueh bahwa sungguh perintah di atas yang mudah-mudah mantong. Maka bagaimana kemudahan niat bagi seseorang yang wiswas? Sepatutnya bahwa dipadai ia seseorang dengannya yang ma yang mudah, sehingga terbiasa ia seseorang akan demikian, dan ditali lhée akannya seseorang oleh wiswas. Meunyoe tapeuturot, nyan digidu ateueh. Ban tiga hana ikab niet taulang lom, nyan harus na lhée goe. Setan hana diwéh-wéh. Di terhadap geutanyoe nyang wéh-wéh, ubé nyang ka na ka jeuet nyan ilée, singoh tapeubeureh lom, bék peuturot. Watée sah nyan gohlom na lillahi ta'ala ka ulang lom. Oh, taulang lom ka ipeugah hana ta'arad, hana pre-pre jih. Jadi han geubi peuturot, geuyue koh. Meunyoe ka takoh, setan ka iwéh. Ipike ju lawan, han jeuet keu ngon. Jauh rot. hatta yata'awwada, kebiasaan. Meunyoe ka takoh sigoe, singoh lagée nyan lom, lagée nyan lom, hana meupeuturot lagée heuet wiswas, lagée heuet syaitan. Tufariquhu, nyang kon taleuek lhée tapeugah. Wala yutalibu nafasatan, dan jangan mencari-cari ia seseorang akan niat yang paling elok. Niat yang top. Bék buka peluang untuk mencari niat yang paling top, asai kana. Karena hinan kesempatan wiswas, maka hanjeuet yang top. Bitahqiqi dzalika, dengan tahqiq demikian, yaitu niet secara lengkap awai akhé takbir. Karena tahqiq yang demikian menambah ia pada wiswas. Tapupah, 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 thée-thée mu ka geurukuk, ini meuteukeubi gohlom béreh. Dan sungguh telah kami sebut dalam fatwa, rupanya na cit kitab fatwa bagi Imam Ghazali, akan beberapa cara daripada tahqiq dalam pembicaraan mengenai tahqiqil ulum, memastikan segala ilmu, wal qusud, dan memastikan segala program dan rencana yang ada sangkut paut dengan niat. Nah, kitab, ya. Nah, kitab khusus membahaskan tentang niat. Yang berhajatlah para ulama kepada mengenalnya tahqiq tersebut. Ya. Ail khassah, kan secara umum ulama-ulama tertentu. Adapun ammah, geutanyoe nyang kon ulama, tapi hana mangat até pih, meuhana tapeureuh geutanyoe. Maka terkadang-kadang dipeumudarat akan dianya ammah dengarnya. Hai, kon kitab Insan Kamil mantong. Nyoe mantong hana peureulée. Ulama nyang peureulée. Watée geuterangkan niat kepada orang lain, meunyoe niat nyang tingkat tinggi lagée nyoe, nyang sederhana lagée nyoe, geutanyoe na lagée nyoe lom nyang paleng miyueb ka jeuet. Ha, nyan peureulée. Nyang neukalon kon-kon seluruh bidang ilmu bisa dipelajari secara umum, ada yang secara khusus. Darraha sima'uha. Wajah mudarat lagée nyoe tang. Geucok keusimpulan sidroe. Meunyoe lagée nyan surah ni ke ka hati. Nunggu ana seumayang aju. Putus seumayang teuma, han sah. Ya lagée model ureuëng nyang peugah meugerak jaroe dua ke, meuanggôk ulée ka han sah. Cok simpulan aju, ha, si. Asai lheueh tatamong lam seumayang sikat trok gatai kan, biasa mana. Nya, Pak Syekh si nyang keurija nyan. Na lheueh buet geutanyoe. Lagée watée tamanoe hana teubiet ék. Lheueh manoe tueng seumayang, sôk bajée-bajée keuneuk seumayang, ka sakét ék. Nyang keudua pilihan, meunyoe agama geuyue tueng ék ilée. Geutanyoe bak tapike, tasuet bajée lom, tajak tueng ék, tatui seumayang, tasuet lom bajée nyan teuk. Le that urusan. Seumayang ju teuh lam ék. Keuneuk pun meukacut teuk. Nah, agama makruh. Nyan keureuja Pak Syekh cit nyan. Kiban cara watée dalam keadaan tanyoe siap, hana sakét ék. Ka hana siap lé, ka lheueh sôk lu, sôk bajée, pinyai ka krong paih, ka tit lam pruet. Iréng bacut. Wa yuhiju alaihal wilwas, bangkit di atasnya ammah oleh wiswas. Falidzalika taraknaha. Karena demikian kami tinggal akan dianya tahqiq. Bahas secara tahqiq inoe hana tuléh, geupeugét dalam saboh kitab yang tertentu, jeuet geumutalaah oleh para ulama khassah. Hana rôh tanyoe. Masalah terakhir, nyang ke-10. Na lom. Dan hana dan sepatutnya bahwa bèk leupah ukeue seseorang makmum di ateueh imam pada rukuk dan sujud dan bangkit daripada keduanya, rukuk dan sujud, dan tidak pada seluruh amal dalam sembahyang. Jadi, yang namanya kita yang makmum harus berjalan di belakang imam pada rukuk, sujud dan seterusnya ubena amalan dalam sembahyang. Bèk meusigoe pih awai geutanyoe. Nyoe pih meunyoe hana talatih yôh dalam pendidikan, tinggai surah beuet lam kitab, buet lagèe jép phôn. Uroe jih masa geutôb dayah lé Abon tinggai ureueng lé 80. Nyan geupeurutin droe Abon jak seumayang berjamaah. Asai keuneuk seumayang geupeuingat sabe, bèk meusigoe-sigoe rukuk deungon imum. Meutu, meunyoe lagèe nyan, geutanyoe bak geulasa TPA, geulasa peue isti'dadi, ya. Payah peudong untuk praktek seumayang. Dalam tapeudong untuk praktek nyan takalon teuk. Phôn bèk tapeugah-peugah, takalon kiban peulaku. Watèe teukeubit, ék na ibeuet jaroe. Watèe rukuk, pat ipeuduek jaroe. Watèe sujud, pat ipeuduek jaroe. Kiban tapak gaki. Tapeuleueh lé phôn. Takalon na beutôi. Meunyoe hana beutôi, tapeurbaiki teuk. Nyan meunyoe dari ubit ka teubiasa, tacok peudoman bak yue seumayang meutujoh thôn. Na teubiasa gangguan, sehingga watèe ka balek, hana rôh itinggai lé. Dan tidak sepatutnya bahwa bersamaan ia makmum makannya imam. Kadua, leupah ukeue hanjeuet, sigoe pih hanjeuet. Tetapi mengikut ia makmum makannya imam, teutap likot. Patokannya bar ngon dah imum, baru geutanyoe bergerak. Bèk al, al teungku imum, geutanyoe pih al. Jaga bar, ka trok teungku imum bak bar, baru bergerak geutanyoe makmum. Saboh ka trok bak dah. Sami'allahu liman hamidah. Baru bergerak. Nyan hasil surah ikut meunyoe lagèe nyan. Nyan ukeue nyan wa yaqifu asrah saban dengan yatbi'uhu. Mengikuti di belakangnya, kan saban jih kan? Maka bermula ini serta ikut itu makna iktida dalam niat bunoe, mengikut imam karena Allah Taala. Meuhan tuléh, lam niet meuikot imum, lam buet ka musabaqah. Dakala sama. Fa in sawah. Oleh karena bèk, maka jika menyamai ia makmum akan imam hal keadaan sengaja, tidak batallah oleh sembahyangnya. Meusigoe hana bateue, walaupun dah sengaja. Seperti barang jikalau berdiri ia makmum di sisinya imam, tanteuk tadong. Makmum sidroe, imum sidroe, saboh jinéh, tanteuk tadong, tidak ke belakang. Nyoe terbelakang sifeut minder. Terke belakang. Hana brat u likot, tanteuk. Saban huköm teuntang sah seumayang. Seumayang hana bateue. Meusigoe rukuk sujud lagée tadong santeuk antara geutanyoe makmum deungon imam bak surah sidroe imum sidroe makmum. Maka jika takadum ianya makmum di atasnya imam, maka sabit pada bateue seumayangnya makmum itu khilaf. Nyoe peue ka? Teukeudi awai geutanyoe makmum deungon imam bak rukuk sujud dan seluruh amal lam seumayang khilaf pada menentukan bateue. Dan hana bait bak pikeran teuh, artinya diteurimong lé ulée teuh bahwa dihukumkan deungon bateue. Nyang ikab. Teukeudi geupeugah bateue meunyoe takadum, ikab bak ulée teuh. Tasybihan bima law taqaddama fil mauqif 'alal imam. Takadum bak perbuatan geuseurupakan dengan barang jikalau takadum ia makmum pada tempat berdiri, ho takadum di ateueh imam. Meunyoe dong itifak, bak dong leupah makmum ukeue, peue keulor keunoe. Leupah keunoe makmum ukeue bak dong. Nyan itifak bateue, meunyoe takadum pada amal khilaf. Bal hadza aula, bahkan ini takadum pada mauqif leubeh aula, karena jamaah ikut pada perbuatan, bukan ikut pada tempat berdiri. Maka tabi'iyah pada perbuatan lebih penting. Dan hanya saja disyaratkan tinggai takadum pada tempat berdiri karena mempermudahkan bagi ikut pada perbuatan dan mentasilkan bagi surah tabi'iyah. Pakon geutanyoe geuyue peubrat u likot bacut watée tadong. Bék santeut. Padahai meunyoe santeut hana cit bateue seumayang. Na mudah taikot ka deuh takalon teungku imum rukuk sujud. Taikot di tanyoe dan untuk menampakkan surah tabi'iyah yang namanya ikut seharusnya di likot. Ikut di likot. Karena yang layak dengan muqtada bih, orang yang diikutkan bahwa takadum ia. Yang layak yang namanya ureuëng jiseutôt lé gob ukeue. Maka takadum di ateuehnya muqtada bih pada perbuatan itu tidak ada alasan baginya. Hana alasan jeuet leupah geutanyoe ukeue watée rukuk sujud, kecuali bahwa ada seseorang itu lupa karena sering that geuseumayang sidroe, watée trok waladdallin hana meuamin pih, karena amin sunat, bruh rukuk laju. Hana teuingat geuh berjamaah. Dan karena demikian, hana cara untuk takadum pada perbuatan di ateueh imum geupeubrat lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan ingkar padanya takadum. Geudhôt brat that ureuëng nyang awai rukuk sujud dengan imam. Maka berkata ianya Rasul, "Adakah tidak menakuti oleh orang yang mengangkat kepalanya sebelum imam bahwa geutuka lé Allah kepalanya akan kepala keledai?" Ya. Kan brat geudhôt. Hana yo ureuëng awai beudôh ngon imum singoh ulée jih geutuka, geupasang ulée keulidée. Nyan ukeue ka habéh takadum. Dan adapun tinggai di likot makmum daripadanya imam dengan satu rukun, maka tidak batal sembahyang. Imum ka geuiktidai, makmum baru rukuk. Nyan hana peue-peue mantong jeuet. Alah. Wadzalika, ka awai surah lom. Dan bermula demikian takadum sabab rukun dengan bahwa i'tidallah imam daripada rukuknya imam, padahai dianya makmum, kemudian i'tidal imam belum rukuk ia, ka cot imum i'tidal, makmum mantong cot cit, cot bunoe lebih. Cot, yue kalau rukuk. Keu nyoe ba'du, nyoe. Dan tetapi, peutinggai droe likot kepada ini batas itu makruh. Ya, ka gét. Kon saleh, hai? Kon saleh. Bangai. Nyang keu pun cukup benci keu ureuëng saleh. Karena hakikat jih kon saleh bangai. Oh, ibeuet lé teungeut. Dalam seumayang pih tapike di wirid, padahai teungeut. Meupingkui. Hana ibeudôh-beudôh, ikok ka lheueh masak bu-bu jih mantong dalam seumeujid, padahai teungeut. Meunyoe ureuëng hana muphom, laén peungeurtian icok. Dayah hana gét sagai, hanjeuet saleh. Oh, saleh. Cuma han bateue bunoe. Ta'akhur. Meunyoe makruh, nyan kan fata. Pu fata, fa'in. Fa'in, ya. Maka jika meletak oleh imam akan dahinya di atas tempat sujud, ka jak dhoe, dan dianya makmum, sesudah jak dhoe Teungku Imum, belum sampai kepada batas orang rukuk, batallah sembahyangnya. Bunoe iktidai, jinoe ka treun bak sujud Teungku Imum, ka jak dhoe. Makmum gohlom trok bak rukuk. Adak ka mumat-mat bacut baru. Teukeudi peudua paleuet jaroe gohlom trok bak teuôt. Ka nyan ukuran sikureueng-kureueng rukuk. Bateue nyan. Padum boh rukun ka? Dua. Dua nyang panyang. Saboh nyang paneuk. Dan meunan cit jika geupeuduek oleh imum akan dhoenya imum bagi sujud nyang keudua, padahai dianya makmum, kemudiannya belum sujud, sujud nyang pertama. Imum ka sujud keudua, makmum mantong iktidai. Bateue cit. Masalah ke-11. Hak ateueh sidroe-droe ureuëng nyang geuhadir bak teumpat seumayang, nyang maksudnya kon sidroe geuh, na ureuëng laén berjamaah, apabila melihat ianya man dari lainnya akan brok dalam seumayang, ay yughayyirah, hak bahwa merubah ia akan dianya brok dan mengingkar ia di atasnya man. Geutanyoe tajak bak teumpat ramé untuk seumayang berjamaah. Na sidroe-droe ureuëng hana béreh buet geuh dalam seumayang, nyan hak untuk taprotes, tapeurunoe. Dan jika terjadi perbuatan itu daripada orang yang belum mengerti hukum, berlembut-lembut ia seseorang dengan orang jahil, bèk tadeuet. Wa 'allamah, dan diajari ia, katanya orang jahil. Meunyoe ureuëng hana iéleumé, nyan beugét bèk sampai hai seumayang lé ngon gara-gara geutanyoe. Kiban? Berhak. Wajib kan? Termasuk nyan peue nyan? Dakwah. Mengajak kepada ma'ruf, melarang daripada mungkar. Nyang keuh nyang jeuet keu masalah, ureuëng hana siap menerima perbaikan. Nyoe nyang jadi masalah. Nyang keujeuet geupeuingat, meunyoe ureuëng hana iéleumé lom, harus secara lembut. Berarti meunyoe ka tapeutamong nyoe dalam amar ma'ruf nahi mungkar, nyan na tata cara tersendiri. Bék mumat bak hadis, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih." Tung tatampa. Bék. Na tata tertib meunyoe hana salah. Lé keupeue na? Ianah jeuet, mahli jeuet. Inan. Meunyoe hadis kontan that inan man laju. Umum. Yughayyirhu biyadih. Watée tabeuet kitab Tanwirul Qulub ka umara, nyang biyadih umara, pemerintah, na syaukah. Jeuet geurobah mungkar dengan kekuasaan. Tanyoe hana. Engkala mantong MPU. Keputusan nyan hanjeuet dari MPU. Kemudian tausiah diserahkan kepada pemerintah, dibekukan. Di MPU dibukukan, pemerintah dibekukan. Famin dzalika, termasuk di antara demikian isaah, buet nyang hana beutôi dalam seumayang, memerintah dengan merata, meluruskan saf. Ha, saboh. Takalon u uneuen hana beutôi dong, jareueng takalon cukôp pirok. Tapeugah, ukeue lom, beurapat lom. Dan menegah infirad dengan berdiri di luar saf. Na ureuëng trok sidroe sah ka peunoh, nyan bék dong inan, neueu pat-pat na reunggang. Reunggang, meunyoe reunggang dalam bahasa Arab, sa'ah. Meunyoe kosong, farjah. Meunyoe na reunggang teukeudi neudong lôt, neulakée meuáh, neuyue seuk bacut. Ureuëng rot uneuen, uneuen, ureuëng rot wie, wie, tamong lam saf. Dan ingkar di atas imam yang dirafa' kepalanya sebelum imam. Kiban na, nyoe ka lam seumayang peue tateugon? Ha? Ureuëng geuniring di, ban au geubeudôh imum, kai grak ulée jih tateugon lom. Hai nyoe keuh asai bék dengan perbuatan yang banyak kan? Adakala geutanyoe masbuk, na ureuëng ka awai di geuniring geutanyoe. Nyan jeuet dengan perkataan. Karena tanyoe gohlom tatamong dalam seumayang, bék bagah-bagah that ka beudôh. Bék panyang that pih, bék pike ka beukhutubah lom teuk. Ila ghairi dzalik minal umur. Sehingga yang bukan demikian daripada segala pekerjaan yang ditamong dalam kategori isaah fis salah bunoe. Buet nyang hana beutôi dalam seumayang. Maka sungguh bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wail lil alim minal jahil." Celaka ataupun satu alua daripada api neraka bagi orang yang berilmu gara-gara orang jahil. Sekira-kira tempat tidak mengajari, ianya orang alim akannya orang jahil. Ha, tegas that wail juga Nabi. Wail kan na dua tafsir, celaka, adakala alua dalam neraka. Nah, ureuëng nyang hana beutôi ibadat di geuniring, tayiem droe. Nyan kon saleh silom ka lom. Ha, kon saleh. Meunyoe agama ka geuidin, hana peue-peue. Pakon ateueh pruet peurumoh jeuet taék. Dumna mengganggu. Óh ulu 9 buleuen hana deuh ék manoe. Óh ija. Hal nyan watée lahé ka 90% ngon maté kan? Jinoe kan ka takalon nyan bak Facebook nyan dipeuleumah ureueng meulahé barokon hana teutu'oh tanyoe. Karena watèe karab lahé ka ilét teuk lé dokto kan, teubiet u luwa, dan teuh ka ma juga ka iklir nyan. Bèe maté ureueng inong bak melahirkan. Seukira kon le geuboh nafsu, hai tem aneuk lé ureueng nyan. Ka paloe ureueng nyan. Payah meukawen ngon aneuk gadih sabe, le na aneuk ka hai tem lé. Nyan keu ubat teungeut mantong. Dan kheun Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, barang siapa melihat Yaman akan seseorang lain yang hana beutôi seumayangnya, maka tidak melarang ia akannya seseorang, maka dianya ureueng kalon kongsi ureueng hana beutôi seumayang pada dosanya. Nyang hana mampu, ka hana mampu sebab geutanyoe ka berkongsi, gara-gara hana tatham, hana tapeuingat buet jih nyang hana beutôi, sama dengan lagèe ka takeurija cit buet nyang hana beutôi nyan lé geutanyoe. Dan daripada Bilal bin Sa'ad. Nyoe kon muadzin, muadzin Bilal bin Rabah. Bahwa sungguhnya Bilal berkata, ia bermula buet yang tersalah apabila disembunyikan, hana geuteupeue lé ureueng laén, tidak memudaratkan ia kecuali orang yang mengerjakannya khati'ah. Sigoe-goe ureueng peubuet desya bèk geuteupeue lé ureueng laén. Jamok jih na. Meunyoe jamok hana khitab. Karena meunyoe geupeubuet desya hana jiteupeue lé ureueng laén, nyang mudarat droe geuh mantong nyang berdosa. Maka apabila dinampakkan khati'ah, makna nampak nyoe kon meusti kalon ngon mata, ka hana jadi, payah balek. Dipeuteupeue, ya, na rôh mandum. Dipeuteupeue bak ureueng laén secara lisan, adakala secara basariyah, adakala sima'iyah, ka rôh mandum. Maka tidak dirobahkan. Ureueng nyang teupeue hana geurobah khati'ah bunoe. Darrat bil ammah. Adarrat, ya. Dipeumudarat ianya khati'ah akan ureueng-ureueng laén. Seungab laén lom, karena saléh mandum. Mandum berdosa. Nyan gara-gara ka zahir. Ka habéh. Titik. Titik. Dan datang riwayat dalam satu hadis bahwa sungguh Bilal, na ianya Bilal geupeulurus akan saf. Aléh Bilal bunoe, aléh Bilal bang. Nyoe Bilal bang. Berarti gobnyan watèe ka dong seumayang geujak peulurus saf masa Nabi dan memukul ia akan araqibahum muakhirur rijli, keunua. Geupoh keunua mereka itu jamaah dengan sinuet. Bak keunua geupoh. Jadi na sinuet bak jaroe geuh. Dirah sautun. Kon nyoe sinuet, sautun. Cambuk. Bak keunua, karena keunua nyang lewat u likot kan. Seolah-olah ureueng hana salah. Keunua nyang salah, keupeue ijak u likot. Inan geusinuet. Ka titik lom lagoe. Alah, belum. Dan daripada Umar radhiyallahu anhu berkata ia, "Cari olehmu akan saudara kamu dalam seumayang. Fa idza faqadtumuhum, padub droe na ngon geutanyoe. Oh, watée teuseumayang, tajak seumayang berjamaah, takalon na ijak peue hana ijak. Nyan makna, peue makna? Tafaqadu, cari-cari saudara kamu dalam seumayang. Kon ka seumayang nyan dalam hadir di tempat seumayang berjamaah. Ya, periksa. Maka apabila kamu tidak memperdapat saudara kamu, ka takalon-kalon, hana deuh. Maka jika adalah mereka itu sakit, maka kunjung olehmu akan orang sakit. Dan jika adalah mereka itu sehat, maka cela olehmu akannya. Wal itab ingkar. Dan bermula cela di sinoe ingkar ateueh ureuëng tinggai jamaah. Hana neujak baroesa hon taju. Kemudian kan? Maksud jih lagée nyan tata cara memperingati kawan. Sampai geuyue kalon na ijak, hana ijak ngon bak teumpat berjamaah, meunyoe hana ijak, kadang sakét, takunjong. Sehat, tanasehati. Dan tidak sepatutnya bahwa menganggap remeh ia seseorang pada demikian. Ya, kan? Geutanyoe biasa urusan. Urusan laju. Ijak. Keu lôn pala keudroe hana ijak. Ka keuh droe, risiko keudroe. Peulom meunyoe salah deueng, sidroe deueng bak peureulée, sidroe deueng bak sunat muakkad, hana damé sabe, ya. Takalon teuk seujarah ureuëng awai, dan sungguh nalah ureuëng awai. Biasa lagée nyan ibarat salaf. Para sahabat, mubalaghah mereka itu pada koreksi teman, brat-brat that geupeuriksa ngon. Hatta kana ba'duhum, sehingga adalah sebahagian awalun membawa jenazah kepada sebahagian orang yang tidak hadir berjamaah. Hai. Kan ureuëng maté. Kan ureuëng maté jenazah. Nyan basa tanyoe. Tandu. Tandu. Ureuëng maté keupeue keunan tamé. Ureuëng maté ka lam uruek keudeh. Tandu. Seolah-olah ureuëng hana jak seumayang berjamaah ka maté. Geujak tueng. Kon tandu Amran Wali. Tandu ureuëng maté panyang. Peuduek keurunda teuh nyan gulam teuh. Meunyoe keurunda tagulam kan sakét nyoe kan? Ya. Papeuen peuduek ateueh tandu lé nyan ka mangat peuet droe ureuëng. Gab-gab badan. Gab mé tandu. Isyaratan, ya. Peue kode hinan bahwa sungguh mait, dianya ureuëng maté itu allazi yang tidak menghadiri sembahyang jamaah. Dunal hai bukan orang hidup, meunyoe ureuëng udeb geujak seumayang. Nyoe ka maté, pane na geujak. Ye keudeh, keudeh peue? Isyarah makna mé tandu. Ya. Hai macam ibarat. Tabeuet kitab laén, laén lom geupeugah. Nyang keujeuet payah beuet buleuen kitab. Teungoh buet na teumé woe-woe ini. Maka wajar kan, utlubul ilma minal mahdi ilal, hana pri. Nyang ka geupraktek lé ureuëng mudi. Dia meukawen, gisa lom, jak beuet lom, termasuk kumae ka lheueh. Ka lheueh meulanglang buana di luar negeri. Dan hana lom meudua lom tang. Sidroe baru. Dan barangkasoe ka itamong dalam masjid, sepatutnya bahwa meukasan ia akan arah rot uneuen saf. Karena ka lheueh tabeuet baroe afdal rot uneuen teungku imum. Nyang keunan tamita ilée. Dan karena demikian, geuyue seutôt rot uneun, meusak-saklah manusia ateueh rot uneun pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dikatakan orang, beginya, peue, ka geujak boh nan teuh rot uneun, Maisarah peue? Muyassar, kiri. Sehingga dikatakan orang beginya Nabi, kosonglah sebelah kiri. Ya. Na ureuëng peugah bak Nabi, nyoe ureuëng ka meutamon-tamon uneun keunoe mandum, rot wie tan na ureuëng deueng. Ha. Maka geujaweueb lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meramaikan, bék Umar beuh, ammara. Barang siapa meramaikan sebelah kiri masjid adalah baginya dua tanggungan daripada pahala. Peue tanggungan, peue dua boh paleuen. Ka geukomentar lé Nabi, na phala cit rot wie, bék meusak-sak rot uneun mandum. Kalon kiflani, peue, 2 kilo peue. Ha, inoe hana. Ajrani mantong meunyoe riwayat laén, dua boh pahala. Beuna plôk-plôk peue. Dua boh plôk. Nyan meunyoe tanggong kan teumpat pahala. Ureuëng tanggong teuk nyoe kon dua boh pahala. Nyang peureulée teupeue, peue dua boh plôk, dua boh uni. Kalau na julom, na keudroe nyang biasa, bak ujong. Hana gapah cit lah. Oh, hanjeuet tanyoe han geupeugah. Kataballahu lahu kiflaini minal ajri. Lagée nyan cit dalam. Falahu ajrani, saboh teuk riwayat. Ladôm na cit ibarat hadis nyang saling mengisi jeuet keu tafsir. Saboh hadis hana geujeulaih, saboh hadis teuk geujeulaih. Ka keudua boh phala, plôk jih hana mampu lom. Dan kapan-kapan memperdapat ia seseorang yang ka hadir dalam jamaah masjid akan ghulaman. Nyan na dua boh makna, na aneuk miet, na aneuk miet. Aneuk miet that ilée, ya. Dalam saf, aneuk miet ka idong dalam saf. Dan tidak memperdapat ia seseorang bagi dirinya akan tempat. Agaknya meuwét-wét tu nampak dah. Maka boleh baginya seseorang mengeluar ia akan aneuk miet ke belakang dan masuk ia dalamnya saf. Lôn kehendaki apabila tidak ada aneuk miet nyan itu balek. Ya. Jeuet peuteubiet, nah. Sabiyan dunal bulugh. Meunyoe ka balek, huköm ureuëng dewasa nyan. Jeuet peuteubiet aneuk miet geudong ureuëng chik. Wa hadza ma aradna an nadzkurahu minal masail. Ka habéh nyan. Inilah barang yang rencana kamoe bahwa kamoe sebut akan barang daripada beberapa masalah yang meratai dengannya oleh bala. Le that ureuëng hana paduli. Dan selagi akan datang hukum-hukum seumayang yang geupeugah bacut sapat dalam kitab aurat, insya Allah taala. Ada. Bab yang ketujuh, pada menyatakan yang sunat-sunat daripada sembahyang. Ketahui olehmu bahwa sungguh barang yang selain fardu daripada sembahyang itu terbagi ia kepada tiga pembahagian. Sunan, mustahabbat, tatawu'at. Nyoe dasar di ateueh berbeda lhée boh kalimat nyan. Na nyang sunat, na nyang mustahabbat, na nyang tatawu'at. Dan kami kehendaki dengan sunan barang yang dinakalkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menetap diri di atasnya, seperti rawatib. Meunyoe buet nyang hana pernah geutinggai lé Nabi, na geupeubuet sabe nyan sunat. Aqibas salawat, rawatib meuiring seumayang. Meunyoe akiba, óh lheueh, taboh makna meuiring, di likot, karena na qabliyah. Seumayang duha, witir, tahajud, dan lainnya. Pakon nyan sunnah? Karena sunnah ibarat daripada tarik al-maslukah. Secara lughat, nyang kheun sunnah jalan yang ditempuh. Ka habéh, titik. Dan kami kehendaki dengan mustahabbat, barang yang datang hadis dengan kelebihannya barang, dan tidak dinakalkan berketetapan Nabi ateuehnya barang. Na lam hadis, tapi Nabi hana sabe geupeubuet, na geutinggai. Nyan mustahabbat. Seperti barang yang selagi akan kamu nakal akan barang pada bab salawatul ayyam wal layali fil usbu', na bab ukeue teuk menyatakan seumayang hari dan malam dalam satu minggu. Dan contoh mustahabbat lom seperti sembahyang ketika keluar daripada rumah dan masuk daripadanya rumah. Dan contoh-contohnya yang lain. Dan kami maksud dengan tatawu'at barang yang selain, baik di belakang, ya. Makna wara'a belakang, tapi inoe cocok. Selain demikian, yang sunat dan mustahabbat. Pane lain daripada barang yang tidak datang pada inya barang oleh asar, bèk an hadis, asar, haba sahabat pun untuk khusus nyan hana. Pane cit trok, ha? Pane cit céh, dan tetapinya barang jipeubuet tatawo dengannya oleh hamba dari segi gemar pada munajat Allah dengan seumayang. Yang datanglah syarak dengan kelebihannya seumayang dalam keadaan mutlak. Secara mutlak, ateueh nama seumayang kan geutanyoe ngomong dengan Allah. Ureueng galak ngon ibadat-ibadat laén, galak geuseumayang, karena hinan na munajah dengan Allah. Geupeubuet teuk. Keu le that lam kitab, seumayang nisfu Sya'ban, seumayang 10 Zulhijjah, Muharram, Tasu'a. Nyan bèk ilée bak Nabi, bak sahabat pun hana datang haba geuyue keureuja nyan. Geupeubuet lé maséng-maséng hamba Allah karena gemar munajah ngon seumayang. Peue nan, keu munajah ngon seumayang na hadis nyan. Keu seumayang nyan hana hadis. Muphom kan? Bak seumayang nyan na. Mutlaqan pih hana peugah seumayang ilang lagèe nyan. Seumayang munajah. Maka seolah-olah hamba peubuet tabarok dengannya barang. Karena tidak disunatkan kepada demikian seumayang dengan khusus. Hana dali disunatkan seumayang secara khusus. Geupeutamong rot hadis yang menyatakan seumayang di sinan na munajah dengan Allah. Walaupun disunatkan kepada salah hal keadaan mutlak. Keudali seumayang na sampai na sunat mutlak. Keujeuet meunan, sampai na sunat mutlak. Berarti secara umum na seumayang sunat nyang hana mampu na, yaitu sunat mutlak. Roh seumayang nyang geupeugah-peugah nyan lé para ulama. Dan bermula tatawwu' itu ibarat daripada tabarruk, saban makna. Dan Dinamakan tiga bahagian bunoe, sunat, mustahabbat, atau akan nawafil. Pakon geuboh nan nawafil? Dari segi bahwa sungguh kata-kata naflu, dia naflu itu ziyadah. Dan bermula sekaliannya nawafil itu ziyadah dari fardu. Ubena seumayang sunat barangkapeue nan mantong teumasok sunat mutlak atau leubeh. Nyang peureulée hanya 17 rakaat siuroe simalam, limong boh watée. Maka bermula lafaz an-nafilah wa sunnah wal mustahab wal tatawu' aradnal istilah alaih bi ta'rifi hadhil maqasid. Kamoe maksud istilah di atasnya tiap-tiap untuk mengenal ini maqasid. Geupisah-pisah bunoe antara sunat, mustahabat dan tatawu' nak jeuet tabeda-bedakan. Yang dari satu sisi sama, ketiga-tiganya nawafil. Makna nawafil melebihi daripada atra yang diwajibkan. Dan tidak mengapa di atas orang yang merubah ini istilah. Nyang kana lagée nyan tabalek, jeuet cit ubah. Kamoe peugah lagée nyan nak neutu'oh beda mantong. Ka carông droe neubalek-balek. Neubalek-balek aju. Fala musyahata fil alfaz ba'da fahmil maqasid. Hana meukriet-kriet pada lafaz sesudah paham maksud. Yang penting tujuan. Lafaz hana that penting. Neupakai istilah mustahab pada yang sunnah yang muwadhabah Nabi. Jeuet cit. Asai ka muphom droeneuh nyang neupakai istilah keunan atra nyang muwadhabah Nabi, i kamoe peugah sunat, i droeneuh keu mustahab, sah-sah saja. Dan bermula tiep-tiep saboh bagoe daripada ini segala bagoe itu leubeh kureueng derajatnya tiap-tiap pada kelebihan. Atas nama sunat mustahab nyan dan tatawu' masing-masing na kelebihan droe. Dengan sekira-kira barang yang warid padanya kelebihan daripada hadis dan asar yang mengenal ia seseorang bagi kelebihannya. Ini tiep-tiep bagoe. Jadi, untuk menentukan kelebihan masing-masing, na hadis, na haba sahabat yang mengarahkan keu geupeuturi kepada geutanyoe kelebihan masing-masing. Nyan kon ma'rifah, mu'arrifah, mabniyah. Asar mu'arrifah yang dipeuturi lé asar dan hadis bagi kelebihannya tiap-tiap bagoe. Dan beda lom martabat dengan sekira-kira treb muwadhabah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atasnya seumayang sunat. Dan dengan sekira-kira sahih hadis. Brat sahih hadis, brat kelebihan. Yang warid ianya hadis padanya seumayang sunat. Dan masyhurnya seumayang sunat. Dan karena demikian dikatakan orang bermula sunat berjamaah lebih baik daripada sunat infirad. Artinya, buet-buet sunat nyang na warid geukeurjakan secara berjamaah leubeh gét daripada buet-buet sunat nyang warid sidroe-droe. Dan bermula yang paling utama sunat berjamaah seumayang uroe raya, kemudian gerhana watée geuteubiet saboh rôh bandua, kemudian istisqa. Dan bermula yang afdal seumayang sunat takeureuja sidroe, witir, kemudian dua rakaat fajar. Kemudian barang sesudah witir dan dua rakaat fajar daripada segala rawatib. Di ateueh tafawut lom, karena rawatib na nyang muakkad, na nyang ghairu muakkad. Wa'lam, dan yakin olehmu bahwa sungguh sembahyang-sembahyang sunat dengan iktibar perbandingan kepada muta'allaknya seumayang terbagi kepada barang takluk dengan sebab lagée kusuf dan istisqa, dan kepada barang yang takluk dengan watée. Ya. Seumayang sunat, seumayang sunat kendati seumayang ditinjau kepada ho meusangkot. Na dua, na nyang meusangkot dengan sebab gerhana, lakée ujeuen, na nyang meusangkot dengan watée. Dan bermula seumayang sunat nyang meusangkot dengan watée itu terbagi lom kepada barang nyang meuulang-ulang dengan meuulang-ulang uroe malam, atau meuulang-ulang dengan meuulang-ulang mingguan, atau meuulang-ulang dengan meuulang-ulang tahunan. Niscaya maka bermula jumlah itu peuet bagoe. Wallah.